صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فأقول سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Syahdan. Ya Allah. Adalah ulama ikhtilaf mereka pada menentukan mengangkatkan hadas dan menghilangkan najis itu dengan air, sekira-kira tiada memadai dengan yang lain. Artinya, kenapa jadi banyu neto kawa menghilangkan najis, kawa mengangkatkan hadas? Lalu situ ulama ikhtilaf. Kata Imam Haramain, bahwasanya yang demikian itu amrun ta'abbudiyun, yakni pekerjaan yang tiada terakal maknanya. Artinya itu semata-mata syariat nang menyuruh. Kada kawa aja sini dipikirakan. Mbak, bahwasanya banyu itu kawa menghilangkan najis atau mengangkatkan hadas. Itu ngarannya amrun ta'abbudiyun, artinya semata-mata ibadah. Ya kan ada kena nang perkaranya itu kawa dipikirakan. Itu ujar Imam Haramain. Dahulu ulun belajar kitab di Darussalam, masalah syarah Jauharatut Tauhid. Jauharatut Tauhid itu masalah guru ni menerangakan masalah hukum. Ada hukum tu la bil aqli, jadi tiada dengan akal. Artinya semata-mata perintah Tuhan tadi pang. Tu ngarannya ta'abbudi. Contohnya jar sidin, jar guru ulun bahari itu memakan daging babi itu hukumnya apa? Haram. Lalu diteliti, iya kalo, diteliti sekalinya daging babi tadi mengandung ada beberapa penyakitnya lah, setengahnya itu ada cacing pita ngarannya. Nah, cacing pita itu kan itu kisahnya apabila kita masak model biasa aja, inya kena berkembang biak pulang di dalam parut kita. Kecuali ujar di dalam ilmu nang memadahakan kisahnya bahwasanya daging apa, cacing pita itu bisa mati apabila panasnya itu 1000 derajat. Lalu umpamanya ada penemuan wadah nih kawa memanasakan 1000 derajat, lalu jadi halal lah daging babi tadi? Kada. Nah, kenapa? Sebab itu adalah ta'abbudi ngarannya. Nah, itu ta'abbudi ngarannya, kada kawa dipikirakan. Nah, itu talah. Itu ujar siapa tadi? Imam Haramain. Imam Haramain tu ngaran sidin Abul Ma'ali Abdul Malik bin Abi Muhammad Al-Juwaini. Perguruan daripada Imam Ghazali. Kisahnya sidin menuntut ilmu di Mekah, di Madinah, badiam sidin itu selama 4 tahun, sehingga sidin digelar orang menjadi Imam Haramain. Artinya Imam Makkah dan Imam Madinah. Sidin nene. Bahari jar sidin nene kisahnya sekolah, anu jua kada tapi dapat jua, bungul jua nih ya ke sekolah. Ingkar jua guru malajari, tapajam tapuncalak jua. Lalu sidin bapadah lawan kuitan, napa jar kita tah manistaakan diri nih. Mak, kanapa ulun mah jadi bungul banar artinya sekolah nih. Kada bungul lagi lawan tambuk-tambuknya ya kita tah. Napa artinya tamakan napa pian bahari artinya waktu waktu ulun halus atau waktu mangidamakan ulun, adakah artinya pian tamakan nang ampun urang kah kada bapadah. Lalu ujar kuitan, asa kadada pang nah kaya artinya aku neh tamakan napa ampun urang bahari. Lalu ujar Imam Haramain, ujar Abdul Malik nih lah, pikirakan ma lagi, diingatakan, pikirakan ai nang uma, sakalinya jar umanya, ada ai artinya jar bahari aku neta tamakan ampun urang waktu aku batianan ikam. Pas artinya batianan ikam tah, artinya aku bahari artinya manjilat odonan urang, sebab umanya neta tukang ulahakan napa, rote, maambil upah. Apabila maambil upah tu kan pasti nang diulahakan ampun urang kalo. Lalu manjilat neto kada bapadah lawan ampunnya. Lalu ujar Imam Haramain, bah, nene pang kira-kira ma ai artinya nang maulah ulun bungul pada sekolah nih. Ayo ma cepati kita artinya meminta anu ampun lawan urangnya, hidup aja kalo ma, artinya urangnya hidup aja jar nang kuitan, lalu meminta ampun, meminta rela lawan ampun odonan tadi. Wah, jar ampun odonan kada apa-apa, artinya kaya itu aja, artinya sagaduran ikam bawa bulik, artinya kada apa-apa. Sajilatan aja. Umbah netu aja gasannya umbah maminta ampun tadi. Iya, tatabuka semuaan ilmu lawan sidin. Ha, luar biasa. Ha, itu pin kisahnya ta Imam Haramain lah. Apabila ditakuni ja sidin masalah, bapikir ja, nah, bapikir tu lah hanya sidin menjawab. Kada nang sebahagian ulama kan apabila ditakuni langsung aja blak ja sidin menjawab, kada, sidin bapikir itu lo. Lalu ditakuni urang, kenapa guru ja jadi pian salam bapikir? Anu ja sidin, odonan bahari artinya masih ada lagi, odonan bakas mama nang kada bapadah tadi. Tu gin sidin napa Imam Haramain itu meringkas daripada kitab Al-Um Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ada bisi ngaran kitab Al-Um, kemudian Al-Imla, kemudian nang sidin ringkas neto Mukhtasar Buwaiti, Al-Buwaitu Lisy-Syafi'i, Mukhtasar Al-Muzni. Ini Buwaiti lawan Muzni ini ashab Syafi'i, murid Imam Syafi'i. Jadi diringkas sidin nang ampat bigi kitab tadi, lalu manjadi ngarannya kitab Nihayatul Matlab ngarannya. Ujar guru ulun bahari itu lebih 30 bigi jar. Oh, jusannya nah, jilitannya. Model Quran dah kan 30 bigi. Lalu setelah itu diringkas, anu, 30 bigian itu lalu diringkas pula oleh Imam Ghazali. Mamadahkan anu nih, derajat fikih kita nih sampai nang kita pelajari ini nih. Imam Ghazali pula meringkas. Nang pertama dulu Al-Basit. Basit itu kan artinya masih luas lagi. Lalu diringkas pula menjadi Wasit, diringkas pula menjadi Mukhtasar Wajiz. Nah, Mukhtasar Wajiz ini diringkas oleh dua imam. Pertama Imam Ghazali jua, ngarannya Khulasah, Mukhtasar Khulasah ngarannya. Lalu Mukhtasar Wajiz tadi diringkas pulang oleh Imam Rafi'i, ngarannya Al-Muharrar ngarannya. Nah, Muharrar itu diringkas oleh Imam Nawawi, ngarannya Minhajut Thalibin. Sudah aja dicatati nih lah. Ini anu kita nih, masalah fikih kita. Nah, Minhajut Thalibin itu pulang diringkas pulang oleh Syekh Zakaria Al-Ansari, ngarannya Manhajut Tullab. Sarahnya dibaca di Darussalam, yang ngarannya Fathul Wahhab. Nah, siapa nang pernah sekolah Darussalam tahu tak Fathul Wahhab? Lalu disarahakan pulang nang Minhajut Thalibin tadi oleh beberapa imam, setengahnya siapa? Ibnu Hajar, ngarannya Tuhfah, ya kalo, Syekh Khatib Syarbaini, ngarannya Mughni. Nah, lalu ada lagi sebutan Nihayah li Ramli, Nihayatul Muhtaj. Nah, itu nang kebanyakannya yang dipegang oleh Datu Kalampayan di dalam kitab sidin. Itu nang diitimatkan oleh Ibnu Hajar biasanya, nang diitimatkan oleh Syekh Romli, nang diitimatkan oleh Syekh Khatib Asy-Syarbaini. Nah, itu derajatnya tah supaya kada tahu. Artinya urang mengarang kitab neto kada sembarangan. Oh. Ya kalo, nah, derajatnya tah. Jadi Imam anu, Imam Rafi'i itu sidin berapa bigi meringkasakan, ada jua mansarahakan. Muharrar itu kan keringkasan daripada napa tadi? Nang Imam Ghazali tadi. Syarhul Wajiz, napa, Mukhtasar Wajiz tadi ada jua ngarannya kan, anu, kitab Imam Rafi'i itu Syarhus Sagir. Tapi itu rasanya kadada di bawahnya tuh siapa nama anu kan ada lagi nang Syarhul Kabirnya Imam Rafi'i nih. Maringkas nang Imam Ghazali tadi disarahakan sidin ngarannya Syarhul Kabir, ngarannya Al-Ajiz jar. Nah, lalu Al-Ajiz tadi, nang Syarhul Kabir tadi, itu diringkas oleh Imam Nawawi pulang sebutingnya, ngarannya Raudhatut Thalibin ngarannya. Kan nang sebelah kanan tadi Minhajut Thalibin, nang sebelahnya lagi napa ngarannya, Raudhatut Thalibin. Lalu disarahakan Raudhatut Thalibin oleh dua imam, ada ngarannya Ubab, ada ngarannya Raudut Thalibin kah rasanya, Ubab lil Muzindi, kalau Raud itu lil Muqri ngaran jurusan kitabnya ta. Mamadahakan aja jua tala, kadada jua bisi kitabnya. Allahu Akbar, artinya urang bahari itu uyuh banar. Bah. Makanya jar sebagian ulama kan kada kegampangan urang ta kan, apabila urang ta begelar siapa jar, Al-Arif Billah jar gelarnya nih, artinya kan urangnya maripat nih lah Allah Ta'ala. Itu kada kawa digelar lawan sembarangan itu jar, kecuali urang itu sudah menguasai jua masalah fikih. Urangnya fikih menguasai, betul masalah ketuhanan menguasai, hanyar kena gelarnya Al-Arif Billah. Banyak gelar biasanya seperti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, napa gelar sidin Al-Arif Billah, artinya urang fikihnya menguasai, masalah ketuhanannya menguasai. Nang aneh nitu masalah ketuhanan aja menguasai, begelar Al-Arif Billah, fikihnya mana? Nah, kan aneh. Lalu ujar sidin napa, kanapa jadi banyu nitu kawa mahilangkan najis, kawa marangkatkan hadas? Lalu ujar sidin itu, napa tadi, amrun ta'abbudiyun, yakni pekerjaan yang tiada terakal maknanya. Nah, dan kata yang lainnya yaitu ma'qulul makna. Artinya ujar ulama nang lain daripada selain Imam anu Haramain itu kawa aja jar sidin pekerjaan yang terakal maknanya, artinya kawa aja dipikirakan. Kenapa banyu itu artinya kawa menghilangkan najis, kawa merangkatkan hadas, yakni karena bahwasanya ada pada air itu daripada halus jirimnya barang yang tiada diperoleh pada yang lainnya, maka itu daripada sangat halusnya mengangkatkan ia akan hadas dan menghilangkan ia akan najis. Sebab ujar sidin di dalam banyu itu ada sesuatu banda nang halus-halus, sehingga banda nang halus tadi kawa menghilangkan najis, kawa mengangkatkan hadas. Bisalah kita melihat bandanya itu kada kawa. Inya banyu nene nang kaya apa aja inya kawa menembus. Paham lah? Banyu di dalam cangkir aja ta, nang ujar kita kada kawa tembus ta, iya ta, baambun aja di luarnya tu takana banyu itu. Hebatnya banyu. Ya kalo banyu ta di dalam kaca, iya ta, di dalamnya tu baambun nah. Model napa, nang kaya modelnya itu menembus napa, benda nang padat tadi. Maka tiap-tiap hal yang tiadalah dapat boleh dikiaskan atas air barang yang lain daripadanya. Maka karena itulah jar sidin kada kawa dapat dikiasakan seperti banyu barang nang selainnya daripada banyu. Dan tiada merojihkan oleh Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli di dalam Tuhfah. Dan tiada merojihkan oleh Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli di dalam Tuhfah dan Nihayah akan salah suatu daripada dua kaul itu. Artinya antara amrun ta'abbudiyun nang diperpegangi oleh anu, Imam Haramain lawan tadi ujar sebagian ulama itu napa, ma'qulul makna, tapi Imam napa tadi, Ibnu Hajar lawan Syekh Ramli kada umpat mana-mana sidin. Masalah pembicaraan nang masalah nang ihtilaf neh aja sidin. Tatapi yang dirajihkan oleh Syekh Ibnu Hajar di dalam Syarah Ubab bahwasanya ia ma'qulul makna. Nah, tapi di dalam kitab Syarah ubab, artinya umpat, artinya bahwasanya di dalam banyu itu ada benda nang halus, nang benda tadi nang kawa menghilangkan najis. Nah, makanya kan kita apabila ada najis disuruh menghilangkan lawan banyu, bukan lawan api, bukan lawan angin atau lawan matahari semalam. Mbah. Masalah angin ini lah. Ini kan mikir lah, angin yang masih lah. Ada dalam banyu ada. Jadi mungkin lah, tak perlu ngambas. Kita lah. Berapa tahun itu tapasan lah. Perlu jua ditapas-tapas ya kalau. Tapi kan biasanya najis itu apabila basah, apabila inya basah itu hanyar bafungsi. Apabila inya karing, kemudian tahi cacak karing kan kada apa-apa gitu. Tapi perlu jua pang lah, ya kalau di istirahat, apalagi parak acaraan umpamanya. Apabila harus sumbahyang kan banyak nawahin. Ya Allah. Maksud lawan angin itu maksudnya kada nala angin disedot tuh kada. Maksudnya itu kan urang bakamih. Anak kita kan bakamih biasanya, ya Allah, bakamih malam, lalu kita jamur, lalu hilang kena bau hancing culiung cuta. Hilang kenapa? Sebab matahari, sebab angin nang menghilangkan tadi. Nah, maksudnya itu bukan nang ini, nang kita menyedot lawan nang pertolongan angin itu lain. Maksudnya itulah. Nah, kemudian pulang jasin bermula hadas pada lugat itu. Nah, ini pulang arti hadas napa? Nah, ada jua urang mulai kananak bahari ta sampai kananak wahini nih lah kada tahu arti hadas. Eh, ikam jar hadas besar, ikam jar. Ikam hadas kecil jar. Lalu ditakuni kawan, napa gara arti hadas jar? Iya nang hadis nang sabda Nabi itu aja. Lain. Nah, ini arti hadas pulang. Nya kan hadas tuh ada berapa? Hah? Hadas tuh ada dua jar. Nang tuhanya pulang hadas ada berapa? Pembakal. Ini pembakalnya nih kada boleh kada tahu, kada boleh kada tahu pembakalnya. Arti hadas, hadas berapa pembakal? Kebiasaan kita ya kalau hadas itu dua. Nah, kalau di sini hadas itu ada tiga. Lah, kena ada aja pembicaraannya. Kenapa aja jadi tingkat-tingkat kayak itu? Pertama hadas kecil dulu. Lalu di hadas kecil itu babanyak, larangannya babanyak daripada hadas kecil, hadas mutawassit, hadas pertengahan. Kena ada lagi lebih banyak lagi larangannya daripada nang pertengahan ini, ya hanyar kena hadas besar. Kalau kita nang tahu hadas kecil, hadas besar itu aja dua tuh aja sudah. Alhamdulillah jar, umpat mengaji sabila tahu ja artinya hadas. Ini arti hadas napa? Ini takoni ja, ini napa arti hadas jar? Nah lah, bermula hadas pada lugat. Hadas. Nang jar kita hadas ta? Anu jar, anu angkatakan Quran jar. Oh, kada kawa aku jar. Kenapa jar kawan? Aku berhadas. Wih, artinya hadas kecil nih lah. Itu tuh lah. Bermula hadas pada lugat yaitu asy-syai'ul hadis jadidin, yaitu sesuatu yang baru itu pada lugat, pada bahasa. Dan hadas pada syara yang disebutkan ia atas tiga perkara yang lagi akan datang kenyataannya pada bab al-ahdas. Nah, jadi ada aja di sini kena pada bab al-ahdas. Nah, asbabul ahdas kena ada masalah sebab-sebab berhadas. Ajar kita tuh sesuatu nang membatalkan wudu kena ada bicaranya, tetapi ada sidin sedikit memadahakan. Ujar sidin napa? Amrun annahu amrun i'tibariyun yaqumu bil a'dha'i yamna'u sihhata nahwi sholati haitsu la murakhkhasa. Nah, itu arti hadas. Napa jar? Untung sidin padahakan. Nah, artinya aja sidin. Ya kayak itu aja kan sidin kada padahakan kada tahu kita. Nah, lalu di sini arti hadas bahwasanya hadas itu sesuatu pekerjaan atau sesuatu perkara yang diiktibarkan, nang dipandang adanya, wujudnya tuh adanya oleh syara. Ujar syara, hadas tuh ada jar. Di mana andakannya? Di badan manusia. Kan syariat nang mamadahakan tah. Ujar syariat, hadas tu ada di mana andakannya? Di badan manusia. Yang berdiri ia hadas tadi pada segala anggota lagi menegahkan ia akan sah umpama sumbahyang. Jadi si hadas tadi menegah sah sumbahyang apabila kada dibuangi. Paham lah? Jadi hati-hati banar tah hadas nini. Berapa tahun kita sumbahyang bisa kada sah apabila kada tahu hadas nini ada di awak. Nah, iya, jadi urang baudu tah menghilangkan hadas. Jadi urang mandi wajib. Berarti kan kita kawa sudah menerka-nerka. Paham lah? Apabila urang baudu berarti hadasnya itu di anggota udu. Nah, kayak itu tah. Makanya kan kayak apa aja guru jar sesuatu nang tadi rigat kah kada kah? Pokoknya apabila banyu tadi anu bakas baudu tadi kita pakai, itu banyu tuh kada kawa lagi dipakai, kenapa? Rigat sudah. Paham lah? Berarti hadas nitu ya model sejenis kayak itu tah kira-kira tah lah. Ujar guru ulun bahari lah, tapi pelajaran di rumahan aja jua pang bahari. Ujar sidin, ji, mun urang jar sidin kasap kawa melihat banyu mustamal nitu hirang, rigat. Makanya kada kawa lagi dipakai. Mun kita nitu melihat biasa ai kalo beh jar. Mungkin ini jar artinya jar kada kawa lagi lah artinya jadi pakai napa sakai baudu. Mbak, ujar fikih sudah. Apabila kada tuh sudah ya kada kawa ai lagi. Ya kalo. Jadi di sini hadas tadi yang berdiri ia pada segala anggota lagi menegah ia akan sah umpama sumbahyang. Sakira-kira tidak ada yang murakhas. Arti murakhas itu tidak ada nang meringankan. Nah, itu perlu jua dicatat tah. Napa contoh murakhas? Seperti urang nang kana penyakit bakamih senantiasa atau urang nang kana darah penyakit. Paham lah? Tu dua nitu inya tetap aja berhadas. Tetapi boleh sumbahyang. Ujar sidin tadi napa? Apabila inya ada hadas kada boleh sumbahyang, kada sah sumbahyang. Tapi ada urang nang senantiasa hadas boleh sumbahyang. Contohnya urang nang bakamih senantiasa. Tes nang kaya keran dol tu nah. Itu nang tes, tes kada kawa diistiari. Kada nang sama kita nih, apa masih anu kuat lagi, iya kalo nya ada urang nang kena penyakit kayak itu. Niatnya aja tabaudu, iya nang niat kebanyakan kita nang nawaitul wudu'a fardu lillahi ta'ala tu pang. Kada maunya nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari. Kenapa? Sebab hadasnya kada terangkat, nya senantiasa keluar. Atau bebinian nang istihadah. Nah, kena ada jua masalahnya di sini, masalah bebinian nang senantiasa aral terus nitu nah. Nya kewajiban tu lawan lakinya pang seharusnya ya kalo, kewajiban tah masalah menuntut nitu. Mbak. Nya kada, umpamanya bebinian keluar darah sorang ja haid jar. Jadi sebulanan ja bulan puasa kada bepuasaan jar. Tapi lawan laki tetap aja main bola. Kan aneh tah. Coba pikirakan kan modelnya. Takuni guru iya kalo dulu, kayak apa masalahnya nini. Nah, kayak itu tah. Mun kita jelasakan ini kena ada aja masalah babnya, kena ada aja. Nah, jadi sudahlah ditulis tadi sekira-kira yang tidak ada murakhas. Murakhas itu artinya sesuatu nang meringankan. Contohnya tadi seperti dulu urang nang bakamih kada ti, maksud kada tiis itu kada nang kada tiis nang sama kita kada, maksudnya senantiasa keluar kamih lawan bebinian istihadah. Itu. Nya ada jua pian urang nang salisil mani, senantiasa keluar air mani nih. Wah, nini ngalih banar nini, apabila handak sumbahyang wajib mandi tah. Kita kada tahu ya kalo hidup kita sudah tuha tuh. Napa aja keluar terus ja nang nitu aja. Umpamanya tah lah. Nah, jadi handak sumbahyang wajib mandi. Kayak itu lah, handak sumbahyang wajib mandi. Kalau nang tadi nang senantiasa nang keluar darah tadi bebinian istihadah atau urang nang Urang nang napa tadi, bakamih nang senantiasa nang neto, itu kan sama aja to lawan bab tayamum masuknya situ. Artinya inya neto apabila sumbahyang sudah masuk waktu, ya itu talah. Sekali udu sekali sumbahyang, kaya itu ta. Kemudian napa? Nah, kada ingat lagi nang ketiganya. Padahal sudah ada di utak tadi. Mbah kaya itu ta. Sekali udu sekali sumbahyang. Nah, dibarasihi, dibersihi kemaluan kita tuh, dibarasihi, diikat kepalanya itu. Apabila ganal kaya ini pang sudah, ganal kaya ini aja nyaman banar baikat. Langgalang getah aja nah pembakal nah sini nah, bakapas. Ya kalau supaya jangan apa takana najisnya tadi, takana anu pakaian kita, barangnya lawan plastik kah, supaya jangan tembus ya kalau. Itu ta. Nya banyak jua pian nang tuha-tuha ta bakisah lawan ulun. Nggak lain banar sudah jar nang masa wahi lawan masa anum bahari jar. Bakamih aja artinya jar. Han ngalih banar artinya jar. Mun kurang-kurang meneliti ta. Itu kada nang urang kana penyakit nang itu kada, model kita nang kini nasihat kini jua tapi sudah tuha. Sadikit aja bagarak takaluar ujar sidin nih. Nang model sisa kamih tadi kandur kalau semuaan. Inilah hadas yang dikahandaki di sini karena tiada ia mengangkatkan dia melainkan air, sama ada hadas itu asghar, yakni yang terlebih kecil, yaitu yang membatalkan wudu dan adalah tempatnya pada segala anggota wudu. Jadi apabila hadas kecil anggota wudu ta hadasnya talah jua, atau ada ia mutawassit, artinya napa? Yang pertengahan, ujar ulun tadi, hadas nang pertengahan yaitu yang mewajibkan mandi daripada jima atau inzal, atau ada ia akbar. Itu jima atau inzal, inzal itu keluar air mani. Jadi jima dua laki bini itu hadasnya itu kada hadas besar ta, hadas mutawassit, hadas pertengahan lah. Urang nah hubungan tadi atau inzal keluar air mani itu sebab umpamanya inya neto mimpi umpamanya di kampung bidadari, umpamanya talah lalu disasahnya, diragapnya, diapainya kali bidadari, basah salawar umpamanya talah. Nah itu kan inzal ngarannya. Nah itu. Atau ada ia akbar jar sidin, artinya yang terlebih besar yaitu barang yang mewajibkan mandi daripada haid dan nifas. Jadi haid lawan nifas ini ngarannya hadas akbar, hadas besar ngarannya. Nah. Dan adalah tempat hadas mutawassit dan hadas akbar itu pada sekalian badan jar sidin lah. Tempatnya hadas mutawassit dan hadas akbar itu sebukuan badan. Artinya itu wajib dimandii. Nah, kaya itu tah. Adapun urang anu hadas kecil tadi itu wajib dibasuh anggota wudu nang ditantuakan aja. Kata Ali Sibromullisi, Sibromullisi itu mimnya labihan dah kalau tah basin tuh mim kalau seharusnya basin itu ba, nah kaya itu talah. Yalah. Ya kalau kata Ali Sibromullisi, ya kaya itu guru ulun memberisi. Mun kita kira-kira Sibromulsi jar. Tapi guru ulun kaya itu. Hanya saja dinamai yang membatalkan wudu itu hadas asghar karena sedikit barang yang haram dengan dia. Nah, itulah. Nah, ini pulang ada pertanyaan. Kenapa jar derajatnya itu ini hadas kecil, ini hadas pertengahan, ini hadas ganal? Kenapa? Nah, lalu ujar sidin, ujar sidin nih, ujar Ali Asyibramullisi nih, hanya saja dinamai yang membatalkan wudu itu hadas kecil. Nang membatalkan wudu nih ngarannya itu hadas kecil karena sedikit barang yang haram dengan dia. Apabila urang batal wudu, sedikit aja nang haram. Mbah sumbahyang kan kada boleh. Mbah neto tawaf kada boleh. Ya kalau mencapai Quran kada boleh, tetapi membaca Quran bolehlah urang kada baudu membaca Quran. Boleh. Nah, artinya, nah, lagi sidin karena sedikit nang diharamakan dengan nisbah kepada barang yang haram dengan sebab janabat dan haid. Janabat tu ya junub. Dan dinamai hadas haid itu hadas akbar karena banyak barang yang haram dengan dia dengan nisbah bagi yang lainnya. Dan dinamai hadas janabah itu hadas mutawassit karena barang yang haram dengan dia terbanyak daripada barang yang haram dengan hadas asghar, hadas nang kecil tadi. Dan terkurang daripada barang yang haram, dan terkurang daripada barang yang haram dengan haid, karena bahwasanya membaca Quran dan berhenti di dalam masjid haram keduanya dengan hadas mutawassit, dan tiada haram keduanya dengan hadas asghar. Urang berhenti di dalam masjid, urang membaca Quran, itu urang kada baudu boleh haja masuk ke masjid, boleh, tetapi hadas mutawassit lawan hadas akbar itu kada boleh, kan bertambah ta maksudnya larangannya tadi sidin lah. Adapun hadas akbar seperti haid dan nifas, maka haram dengan dia sekalian yang haram dengan hadas asghar dan hadas yang mutawassit. Nah, dan bertambah pula barang yang haram dengan dia, yaitu puasa dan talak. Urang junub bolehlah puasa? Kita batatangguhan dulu nah lah. Urang junub bolehlah puasa? Mana tuhannya nih? Urang junub boleh puasa kada? Boleh. Ini contohnya nih. Urang nih contoh urang nih lah umpamanya bahubungan dua laki bini. Nih kan urang bahubungan dua laki bini malam. Ujar nang bini, aku kena jar mandi wajib jar, umbah subuh haja jar. Pas urang bang subuh kena aku mandi wajib. Artinya kan waktu imsak nah jar. Sekarang waktu imsak tu kan puasa. Berarti inya berapa menit inya puasa si junub tadi? Boleh kada? Boleh. Nah, tatapi ujar sidin ada nang kada boleh puasa lawan talak, yaitu napa? Waktu haid. Nah, apabila waktu haid haram puasa, haram basarakan, biar kaya apa aja ta bakalahi dua laki bini, jangan ta pina handak basasarakan ta. Apabila nang bini waktu haid, walaupun bapapacah umpamanya, lemari hancur, piring ni berapa buah umpamanya telah, ujar nang bini, sarak aja sudah abahnya, aku malam ini sarak. Ujar nang laki, kada, sabab aku belajar Sabilal Muhtadin. Artinya kada bulih manyarak bini waktu haid tadi. Nah, kaya itu. Paham baik lah sudah. Untung belajar pian. Ya tidak, nang kada belajar itu kada tahu sarak tarus bini, ya kada tahu waktu haid. Haram di sini hukumnya manyarak bini waktu haid tadi. Itu disuruh Nabi kalau dirujuk, dibuliki artinya. Jadi kena anu, apabila bakalahi banar di malam dua laki bini, sarak aja aku takuni dulu, ikam haid lah tu. Dan sebagainya seperti yang lagi akan datang kenyataannya pada tempatnya. Nah, itu pembicaraan masalah hadas sudah. Nah, lalu ujar sidin adapun najis ujar sidin. Nah, kan tadi menghilangkan najis, menghilangkan hadas dan najis. Hadas sudah sidin bahas. Kemudian apa pulang nah? Najis. Adapun najis pada lugat wallahu a'lam. Nah, ingatakan kena babinian nih lah atau lalakian umbah tuntung junub nih to, kawa aja mandi nih to nang umbah subuh. Kada nang wajib ikam mandi jar sebelum imsak jar, jam 2 sudah mandi. Kada nang kaya itu tah, artinya boleh aja ya kalau. Apabila babinian pang, babinian umpamanya lah nih babinian. Umpamanya babinian itu tangah malam nih bulan puasa nih lah. Jadi babinian bulan puasa itu putus darah, darah napa? Darah haid, berarti inya suci. Itu babinian itu wajib situ sini kah mandi handak puasa kada? Kada. Boleh haja jua artinya inya mandinya tadi sesudah imsak. Tapi nang kada boleh itu napa? Nang kada boleh nang neto. Nah, kan lawas kalo bini nah. Anu napa, haid parai nih. Ya Allah, puasa aja boleh artinya jar. Apabila apalkan lagi nitu nang kalau nitu kada boleh kecuali mandi dulu. Kalau puasa boleh dulu puasa. Mandinya, nya mandinya itu sunat aja nang. Allah Akbar. Tapi kena lah apabila umpamanya nih puasa lah, nih puasa nih, lalu umpamanya pas imsak mandi kada boleh jua neto. Ya sudah, kena pulang. Kitab sebiginya pulang. Nya ada jua anu bini ulun bekesah. Bini ulun bekesah. Bekesah nang kesah ada urang mamadahakan nya babiniannya bekesahan nih. Nya ngarannya babinian nih biar tahu banar jua masalah hukum nih nih. Nih hukum ujar inya nih. Iya garang jar bini ulun kada bulih artinya jar urang nang anu mandi wajib nih tuh apabila puasa tuh sebelum napa anu umbah imsak kada bulih jar. Kada. Ya kalau kada. Tapi sunat tu kan sunat sebelum imsak tu sunat. Kenapa jadi disunatakan? Itu gin kena umbah nang umbah imsak tadi bagamat jua mandi wajib. Sebab mandi wajib ni kan gancang nih. Nang pina macam-macam ya kalau nang dibuka urang mandi wajib tah kan. Kita puasa tuh hati-hati banar banyu kalau masuk ke ya itu karong-karong nang tabuka. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala. Wa sammaituhu, dan aku namai akan dia Kifayatal Adzkiya wa Minhajal Asfiya ala Hidayatil Adzkiya ila Tariqil Auliya, itu ngaran kitabnya. Ujar kita tuh napa? Cukup aja jar kita lawan urang takwa dan jalannya urang-urang nang bersih jar kita, urang-urang nang suci, urang-urang nang dikasihi Allah Ta'ala, atas petunjuknya orang-orang yang cerdas kepada jalannya para wali. Jadi nang kita baca nih kitab nene ini jah jalannya para aulia tah. Mereka itu kenapa jadi derajat mereka itu jadi lawan Allah Ta'ala tuh luar biasa, sebab maamalakan akan kitab nene ya kita. Mudahan kita ya kalau kada kawa maamalakan tapi kita termasuk urang nang umpat jua bakacimpung di situ. Seperti ujar sidin kan kata-kata syair nang di atas semalam. Fatashabbahu illam takunu mithlahum. Sama aja sidin gawian mereka mun ikam kada seumpama mereka itu. Kita nih kada wali tapi menyamai akan gawian mereka. Inna tasabbuh birrijali falahu. Maka menyamai urang-urang nang hebat itu adalah untung. Walaupun kita kada termasuk urang nang hebat, tetapi kita umpat begawi urang-urang nang hebat, berarti kita untung jua di sini. Itu ada kelas syairnya nang di atasnya tuh. Nang di atasnya kita baca lah. Wa'lam, katahui olehmu, ayyuhal waqif, wahai orang nang berhenti, ala dzalik, atas yang demikian itu, annahu, bahwasanya, laisa li fihi illal jam'a, jar sidin. Tidak ada bagiku padanya melainkan mengumpul, wan naqla, dan memindah, min kalamil ulama'ir rasihin, daripada kalam-kalam ulama yang ilmunya dalam. Ujar pangarang kitab nih, padahal ilmu sidin dalam banar sudah. Sayyidi Bakri Syatta nene, tapi sidin tawadu banar. Aku jar sidin mangumpul nene, bukan mangarang kada sidin, sekadar menghimpunakan penderan ulama aja jar sidin. Apakan lagi kita nene ya kalau jauh banar. Wasulahiya'il arifin, dan urang-urang soleh nang arif. Wa haitsu qultu, dan sakira-kira apabila aku mangata kena jar sidin nih di dalam kitab nih, qala fi syarhi jar, berkata ia pada syarah jar, famuradi bihi syarhu, famuradi bihi syarha Ibnil Nazim al musamma bi maslakil atqiya wa manhajil asfiya. Maka maksudku jar sidin itu adalah syarah anak penyusun syair tu jua. Kena ada di dalam kitab tu famuradi jar sidin. Nah, itu tuh maksudnya pangarang kitab tuh ada bisi sarah jua selain sidin ini nih. Jadi nang anak nini, nang abahnya alim, nang anaknya alim, cucunya pun luar biasa alim banar. Cucu sidin neto siapa? Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz neto anu murid daripada Ibnu Hajar Al Haitami nang di sabila nang kitab napa, Tuhfah tah. Nah, Ibnu Hajar jar, ya paguruan sidin ta. Fal marju mimman ittala'a ala syai'in minal khilal, maka nang diharap di sidin daripada urang nang malihat, urang nang menengok atas sesuatu daripada kesalahan di kitabku ini, ay yuslihahu ba'da ta'ammul, bahwa inya memperbaiki akan dia sesudah memikirakan. Baiki ai sidin apabila aku tasalah, tetapi dipikirakan. Sebab apabila ujar guru ulun, mun kita tahandak mangomen satu karangan urang, berarti kita tuh alim kada urang nang mangarang neto, ya kalo. Mbah tah. Kawa panya menyalahakan kitab sabila, pa alim kada Datu Kalampayan, ya kalo. Wajar mun karangan anu nini artinya jar, beh kecil aja lawan sorong nini jar. Berarti alim banar ya kalo urangnya ta. Wa yusamihu fi ma yazharu minaz zalal, dan hendaklah memaafi ia, wa yusamiha kalo telah. Hah? Ya kalo, wa yusamiha itu ataf kepada ayyusliha, dan inya memaafi pada barang yang yazharu, barang nang nampak minaz zalali daripada tergelincir. Fa in qalla, sekalipun ya, fa innahu qalla ay yakhluwa muallifun an hafwatin, maka jar sidin jarang banar bahwa sunyi urang nang mangarang kitab itu daripada tersalah. Urang nang menulis kitab itu jarang banar tersalah. Kena tulisannya lah salah. Manulis pengumumannya aja dah, ya banyak aja salah ya kalo. Apalagi mangarang kitab sabigian kitab. Hah? Wa musannifun an atsaratin, dan pangarang di sini daripada tergelincir, khususan fi hadzaz zaman. Apakan lagi di sini pada ini masa, ma'a katsratil humumi wal ahzan, beserta banyaknya kesedihan dan duka cita. Jadi kesedihan lawan duka cita ini terkadang menghalangi akan utak kita akan mengarang nang bujur. Terkadang kita tasalah, kenapa? Ada pikiran. Biasanya apabila ada pikiran di sidin langsung tasalah aja ta menulis, langsung tasalah aja ta mengambil suatu hukum. Makanya syarat urang jadi, syarat urang kodi itu aja kisahnya kada boleh inya tuh paharatan sedih banar manyatuk talu tu nah. Jadi stop ta dulu apabila inya haratan sedih atau haratan apa, kada boleh inya, atau haratan senang banar, kada boleh jua kisahnya. Nah, ada kalo nang jaksa tah, nang masalah Departemen Agama umpamanya, urang nang bahukum-hukuman umpamanya lah, oh nang nini ampun neto aja umpamanya, inya haratan sedih, kada boleh jar. Nah, itu adabnya kisahnya. Nah, jadi apabila, biasanya apabila sedih nitu urang banyak tasalah. Nah, apakan lagi sidin, zaman sidin tuh bahari sudah. Zaman tadahulu kada Datu Kasyful Anwar, sudah banyak nang sedih nitu. Tetapi kita nini hebatnya, nih ada kisahnya urang Jerman nih lah. Ujar guru ulun, urang Jerman nini kawin lawan urang Indonesia. Anaknya. Jadi kan datang nah urang Jerman tadi ka Indonesia. Lalu ada nang batakun, napakah bahasanya tuh kan? No smoking kah apa beda tuh? Batakun kayak apa jar di Jerman jar. Beh, artinya di Jerman itu jar Indonesia ini nah kada apa-apanya. Sebab Indonesia ini kan hanya negara berkembang. Kalau Jerman itu sudah negara maju. Tetapi artinya ada sebuting kehebatan Indonesia ini istimewanya, orang Indonesia itu menjalani hidup itu kada serius. Kada seperti orang Jerman. Kalau orang Jerman tuh apabila inya manggawi sesuatu tuh serius banar. Kalau orang Indonesia kada, banyak tatawa, tatawaan kayak itu. Artinya bilang kada ada nang anu. Makanya kan orang luar negeri itu apabila gagal inya langsung frustasi. Kalau ini serius, kalau kita kada. Bibit aja tak 10.000 mati semuanya, tatawa tapi kisah pulang lawan kawan. Ah, jar, anu bibit seorang 10.000 habis matinya aja, tapi hahaha jadinya. Orang Jerman kada kawa kayak itu, langsung frustasi jadinya. Sakarambaan bibit mati. Tatawa aja bakisah. Nah, tuyukan nitu nah jar, ampun sorong nitu jar. Kan jar, bayangkan aja berapa tatawa inya kehimungan. Artinya modelnya menjalani hidup tuh biasa aja. Itu artinya hebatnya orang Indonesia deh. Memang artinya pembangunannya inya nitu napa kurang dibandingkan orang Jerman, tetapi artinya di situ inya mah menangnya tatawaan aja inya. Mbak. Mun urang luar negeri ya kalau ada sampai nampainya bunuh diri, kalau mun pina kurang-kurang bunuh diri inya begantung di pohon lombok. Walillahi durrul qail, dan bagi Allah jar sidin mutiara urang nang berkata napa, faftah lahu babu i'tizarin in fasad ma'nan wa awwil muhiman idza warad. Nah, bukakan olehmu baginya akan pintu maaf jikalau rusak terdapat pada maknanya, ujar syair nih lah. Dan takwilkan olehmu nang tasalah neta jika inya ada atau jika inya datang. Batawilakan ya sidin, dibabagusakan nang tasalah, jangan langsung memponis ini salah nih, nih, nih. Sakalinya sorong nang salah manaliti. Nah. Wa as'alullahal azim, maka aku memintakan Allah yang maha besar. Wa atawassalu binabihil karim, lalu jar pengarang kitab, aku bertawassul dengan nabinya yang mulia. Artinya tawassul itu artinya maulah jambatan kepada Allah. Arti tawassul tah. Artinya kita berdoa lawan Allah Ta'ala tapi lewat nabi, lewat orang nang parak lawan Allah Ta'ala, itu tawassul ngarannya. Sama aja lawan kaduniaan kah. Umpamanya kan apabila kita tah handak berdapat umpamanya lawan gubernur aja, bisa kena lewat jalan bupati, ya kalau tercepat sedikit kan, kayak itu tuh tawassul ngarannya itu. Atau lewat camat dulu, ujar camat ikam dapati bupati, artinya aku meneleponakan bupatinya dulu nih. Oh, dulu. Bupatinya mahadang sudah, napa jar bupati, Allah handak badapat lawan gubernur. Oh, ya, umpati aku jar, umpati jar. Nah kan sikap, itu tawassul ngarannya. Lalu sidin nene meminta kepada Allah Ta'ala dengan jalan Nabi. Nah. Ayyuwaffiqani, bahwa memberi taufik ia akan daku, wa ahbabi, dan kekasih-kekasihku, limardatihi, bagi keriduannya, wa ayyasbila, dan bahwa maulur ia. Nah, itu asal arti kitab itu talah. Atau bisa jua dan memberi ia. Nah, apabila memberi ia, nah, itu langsung aja ngarannya ditakwil ke situ artinya. Wa ayyasbila alayya, dan bahwa memberi ia atasku, wa alaihim, dan atas mereka, zaila karamatihi, akan ujung kemuliaannya. Nah, wa ayyanfa'a bihi kama nafa'a bi aslihi, dan mudahan jar sidin Allah Ta'ala memberikan manfaat bihi, dengan dia, kama nafa'a bi aslihi, seperti barang yang memberi manfaat ia dengan asalnya. Mudahan artinya kitab nang aku susun ini seperti syairnya itu mempunyai barokah nang luar biasa. Mustamiddan, hal keadaan mengambil, min hadratil malikil ma'bud, daripada hadrahnya Tuhan yang disembah. Aqulu, qala Nazim rahimahullah ta'ala wa nafa'ana, bismillahirrahmanirrahim. Itu nang terjemahan tu melangkah ke sebelah, ke sebelah. Itu halaman 5, ada kala bismillah di bawah. Kira-kira lima baris dah di bawah tu terjemahan. Adapun nang sebelahnya itu sidin menambahi benarnya, makanya tambahan kaji sidin apa tuh? Hah? Nang di sebelah tadi. Itu anu sidin itu tambahan aja meriwayatakan pengarang kitab, yaitu Syekh Zainuddin Ma'bari tadi. Nang sidin ambil itu daripada anu karangan Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Toh, labihan sidin, sidin labihi modelnya toh supaya kita tahu. Tapi nang terjemahan kalau kita kada lah. Bismillahirrahmanirrahim, jar sidin. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nah, bismillah itu kan bakurung, berarti itu matan, berarti itu kata-kata nang penyair tadi, nang Syekh Ali, Syekh Zainuddin bin Ali Al-Ma'bari, ya. I'lam, ketahui olehmu, rahimakumullah, annahu yanbaghi li kulli syari'in fi fannin, bahwasanya sepantasnya jar sidin, sepatutnya bagi urang nang masuk fi fannin pada satu bab, ayyatakallama alal basmalati, bahwa inya mamender tu atas bismillah. Jadi apabila urang tu bapender satu bab, masalah bab itu parlu banar sidin babismillah. Nah, ujar sidin ni lah. Anu, sidin menerangkan kenapa artinya jadi pengarang kitab tu babismillah. Bima yunasibul fannal masyru'a fihi, bagi barang yang mencocoki akan fan nang disyariatkan padanya, wafaan bihaqqil basmalah, lawan jar sidin pulang menyampurnakan dengan hak bismillah jua. Kena ada kelebihan bismillah. Nah, balum lagi lah sidin hanya membicarakan mukaddimahnya, kena ada nang kelebihan bismillahirrahmanirrahim tah. Makanya di dalam Ratibul Atas nito, bismillahirrahmanirrahim, wala haula wala quwata illa billah. Itu luar biasa nito khasiatnya nang dibaca urang 10 kali itu. Wa bihaqqil fannil masyru', dan dengan hak fan nang disyariatkan fihi, wa syuru'ul an, dan sekarang di sini kita masuk fi fanni tasawuf, pada faknya ilmu tasawuf. Nah, ini tasawuf nang ini lah ringan banar tasawufnya nini. Kada nang pina maanuakan ke utak kita, ini awalnya aja nini. Walaupun dibaca di aliyah, nya kan jalan-jalan aja nini. Jangan kada nang, jangan nang ditakutan tah. Wih, waninya jar. Wih, kapina taraup jar. Kada nini. Lain aja nah kita baca nini. Di Darussalam kada ada nang berat banar tah masalahnya. Nah, jadi sekarang ini sih kita sudah masuk pada ilmu tasawuf. Fayanbaghi awwalan, maka sepantasnya jadi awal-awal an nubayyina haddahu, bahwa kita ta menerangkan napa arti tasawuf. Nah, haddahu tu ta'rifnya, ta'rif tasawuf. Wa maudu'ahu, dan hantarannya, judulnya tasawuf tu napa nang dibahas tu napa jar kita lah. Wa baqiyatul badi, dan sisa-sisa mabadi permulaan. Tsumma nalhaqu dzalika bitakallum alal basmalah. Kemudian jar sidin kita ikutakan, kita hubungakan yang demikian itu dengan mangata atas bismillah. Fanaqulu, maka kami kata, amma hadduhu. Nah, ini arti ilmu tasawuf nih lah dulu. Lah, nang ngaran ilmu tasawuf, anu, nyawa ngaji kah jar? Iih jar. Napa nang dikaji? Oh, ilmu tasawuf nyawa jar. Napa garang ilmu tasawuf? Pokoknya aja ilmu tasawuf tu pang jar. Nah, ini arti tasawuf nah lah. Bahwa ilmu tasawuf tu ialah ilmu yu'rafu, dikenal orang, bihi, dengan ilmu tasawuf tadi, ahwalun nafsi, akan tingkah laku nafsu kita. Paham lah? Nah, ini apabila di dalam hati kita nang ini kada bagus, nah itu masalah tasawuf ta dibuangi. Nah, modelnya ta. Apabila nang ini di dalam hati bagus, nah nang ini nang dilazimi. Nah, itu ngarannya masalah, ngarannya ilmu tasawuf. Bukan nang ilmu tasawuf tu ilmu nang, oh, pina nang kita maanuakan tu lawan urang. Nyawa, luar biasa pang nyawa jar. Napa garang ilmu tasawuf tu? Pokoknya tasawuf tu apa artinya jar. Artinya ilmu nang paling tinggi sudah jar. Ya, napa jar kawan ilmu tasawuf? Oh, tasawuf tadi pang jar. Jadi ilmu nang dibicarakan itu masalah hal ihwal di diri, wa sifatihadz dzamimati wal hamidah, iya kalo sifat diri ada nang dipuji, ada nang dicela. Tawadu bagus kada? Bagus. Sombong bagus kada? Kada bagus. Itu pang nang dibicarakan. Apabila urang sifat tawadu dapat ini, apabila urang bersifat sombong, nang nini cagarnya ancamannya. Berarti bicara tu ngarannya ilmu tasawuf, ngarannya ilmu pembarasihan di, sakenapa jar dilajarakan nang kaya itu supaya kita sebelum mati diberi Tuhan makrifat. Paham lah? Kena dapat kita makrifat diberi Tuhan apabila bujur-bujur hati kita tadi barasih. Mudahan kita, iya kalo, sebelum mati dirasaakan nang ngarannya ilmu makrifat tadi. Tapi jalani dulu, kada kawa handak dipender. Mbah mangaji seminggu aja, buh, sorang makrifat wahini jar. Al-Arif Billah sorang wahini gelarnya jar. Al-Kabir Dzakaruhu jar. Matinya Al-Kabir Dzakaruhu, padahal Al-Kabir Dzikruhu. Dzikruhu kan yang besar, yang masyhur sebutannya. Ini kada, Al-Kabir Dzakaruhu, nang neto nang ganal. Dzakar tampun itu lah, ya lah. Nah, iya kalo. Salah inya. Al-Kabir Dzakaruhu jar. Nang tatawa paham tak? Nang kada tatawa kada paham tak? Ah, tatawaan. Kan ini aja dulu lah. Mudahan apa nang kita baca tu ada manfaatnya lawan kita sabarataan. Mudahan kita berikan kesehatan panjang umur. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimni wa fahhimni. Alhamdulillah rabbil alamin.